ja olen täna teinud omale elu huvitavamaks, panin sellise taustapildi siia, ma võin teistsuguse taustapildi ka panna näiteks. Me siit saame panna näiteks, ma võin siin panna siukse, äkki palmid kõlab paremini. Nii, äkki on ilusam vaade. Et võtame siis ette meie slaidid ja räägime majanduse koha pealt viimasest teemast. Ja teemaks on monetaarpoliitika. Ma tuletan korra meelde, millest siis meil jutt oli. Jutt oli sellest, et selleks, et majandust juhtida nii-öelda riigi tasemel, oli siis valitsusel kahte sorti võimalusi, kaks suunda. Esimene suund kandis nime fiskaalpoliitika ja fiskaalpoliitika tähendab maksude abil majanduse reguleerimist ja läbi riigieelarve siis kas siis kulutuste suurendamist, kulutuste vähendamist või siis ka tegelikkuses nende samade kulutuste siis mingit prioriteetsuse suunamist, et kus kohta me rohkem kulutame ja kus kohast me vähem kulutame. Nii et kui te kuskilt kuulete, et riik kasutab fiskaalpoliitilisi vahendeid või midagi taolist kuskil seal riigijuhtimistasandil räägitakse, siis teadke, et jutt käib siis maksudest ja riigieelarvest. Ja kõik need liigutused, mis siis tehakse, peaksid olema siis suunatud selle poole, et siis majandust elavdada, tasakaalustada, võib-olla jahutada maha, ühesõnaga kõiki neid tegevusi, mida siis riik arvab olevat praegu vajalik, neid siis tehakse läbi riigieelarve. Nii, see oli fiskaalpoliitika. Nüüd teine poliitika kannab nime monetaarpoliitika. Ma siit lasen selle Adam Smithi ütluse üle ja kõigepealt kahe sõnaga öeldes siis monetaarpoliitika tähendas sellist tegevuste kompleksi, kus reguleeritakse majandust läbi raha suurendamise majandusse või ka vähendamise. Ehk siis on olemas selline mõiste nagu raha pakkumine ja raha nõudlus. Ja läbi raha pakkumise ja läbi raha nõudluse, ehk siis piltlikult öeldes, läbi selle, kas ühiskonda antakse rohkem raha või vähem raha või võetakse raha ära, selliseid tegevusi, mida valitsus saab kontrollida, nimetatakse monetaarpoliitilisteks vahenditeks. Ehk siis praeguse kriisi näitel ühiskond vajab mida? Ühiskond vajab seda, et raha ei jääks seisma või majandus jääks seisma, et raha liiguks, et raha oleks rohkem. Ehk siis põhimõtteliselt on olukord selline, kus raha jääb lihtsalt kinni. Ma küsin teie käest, kuhu raha kinni jääb? Inimeste kätte. No inimeste kätte, ettevõtjate kätte, eks ole ju. Riikide kätte ta nüüd vaevalt jääb, sest riigid ei ole huvitatud endal lihtsalt raha kogumisest. Riik laseb see raha ringlusse. Aga raha jääb kätte majandussubjektide kätte, ettevõtete, pankade vahest ja ka siis inimeste kätte. Ja nüüd, kuna ei saa ju otseselt kapitalistlikust turumajandusest minna inimesele koju ja võtta raha käest ära, niimoodi meil üldiselt enam tabaks ei ole, siis riigid peavad tegema midagi, võtma kasutusele mingisuguseid hoobasid, et uuesti nagu raha ringlema panna. Ja raha ringlema panemisel on siis eelkõige eelduseks see, et see raha peab kuskilt tulema, eks ole. Nii, ühesõnaga me räägime rahast. Ja nüüd räägime kõigepealt, mis asi raha üldse on. Et raha saab defineerida põhimõtteliselt kolme moel. Võtame need moed ette. Raha puhul võiks öelda siis niimoodi, et raha kõige, kas te näete mul seda whiteboardi, jah? Raha kõige esimene definitsioon, ütleme nii nagu tavainimene sellest aru saab, on põhimõtteliselt, eks ole, nii-öelda sularaha, siis on raha pangas ja siis võiks öelda, et on olemas ka veel nii-öelda krediitraha, eks ole. See on siis selline nii-öelda nagu laenuraha. Kõige lihtsamalt inimene saab aru sularahast ja raha pangas. Nüüd, see on siuke võib-olla hästi lihtsustatud moment. Pangad muuseas kasutavad ka umbes sellist viisi. Ma jõuan sinna tagasi nii-öelda läbi kaare. Nüüd aga majandusteoreetiliselt kasutatakse raha mõistmiseks kolme olulist sellist nii-öelda definitsiooni. Esiteks on raha maksevahend. Eks ole. Põhimõtteliselt võiks öelda niimoodi, et raha on kaup, millel on nii-öelda universaalsed
universaalsed omadused. Omadused, see tähendab, et teda on võimalik vahetada kõikide teiste kaupade vastu. Tegelikult on raha teatud kaup. Ta on siuke täiesti nagu erakordne kaup. Ja kuna meil on vaja sooritada üksteisega majandustehinguid, siis majandustehingute käigus ju põhimõtteliselt, mis juhtub, inimesed vahetavad kaupu üksteise vahel, eks ole. Et see tuleneb juba, ma ei tea, kiviajast, kui põhimõtteliselt oli siuke lugu, et eks ole, et inimesed, mingil ajal nad jagasid kõiki hüvesid ühtemoodi. Nüüd mingil hetkel, kui tekkis inimeste elu rohkem piiratuks perekondlik või suukondlikul moel, siis iga perekond justkui nagu hakkas tasapisi spetsialiseeruma millelegi. Keegi tegi ühte asja hästi, keegi tegi teist asja hästi. Ühel olid ühed kaubad, teenused, eelisseisundis, teised. Ja nüüd loomulikult inimene vajas igasugu muid kaupu ka ja siis põhimõtteliselt toimus, mis asi hakkas toimuma nagu siis kaupade vahetamine teiste kaupade vastu, eks ole. Ja probleemiks, mis tekkis, ja ma toon siia nüüd teise näite veel, mis raha on. Raha on siis nii-öelda väärtuse mõõdupuu või väärtuse mõõt. Tekkis kaks probleemi. Esiteks oli see, et kui te kujutate ette, kuidas näeb välja naturaalmajandus. Kas te olete kunagi naturaalmajanduse tehinguid teinud? Olete teinud mingid tehingud, mida saab nimetada naturaalmajanduseks? Vahetanud mingid kaupade vastu ilma raha kasutamata. Teinud olete? Ikka. No millised tehingud olete teinud? Öelge mulle näiteks. Näiteks mingi annad oma lapse riided ära ja siis keegi annab sulle kommikarbi vastu põhimõtteliselt või? Jah, põhimõtteliselt küll, eks ole. Vanasti oli hästi moes, oli teate see paganama mingile traktoristile pudeli viina tegemine, et kuule, tule mulda mu kartulid ära. Eks ole, selline. Või siis annad oma lapse ära ja keegi annab kommikarbi vastu. Ja ära kõbarega räägi, meil on lapsi siin kuulda ära. No vot, et ja ühesõnaga, see on naturaalmajandus. Nüüd mõelge, mis probleem tekib, kui kogu maailm on naturaalmajanduse puhul. On vaja hakata mõõtma asju erineval moel. Näiteks, kui teie olete nüüd, ütleme, pagar ja küpsete leiba ja tahate, kodus on vaja kirvest, siis mitu leiba võrdub üks kirves? Või et nüüd see kirvetegi omakorda tahab minna osta liha. Mitu kilo liha võrdub ühe kirvega, eks ole. Ja nii edasi, see läheb täiesti absurdseks kätte ära, saate ära. Ja tekibki probleem, kaks probleemi tekib. Kuidas mõõta asjade väärtust mingis teises asjas? Ja sealt omakorda, kuidas sooritada need vahetustehingud? Nii et siis see nii-öelda vahetustehingute sooritamiseks ja erinevate kaupade ja hindade väärtuse mõõtmiseks ongi siis nii-öelda leiutatud selline kaup, mille nimi on raha. Universaalne kaup, millel on olemas teatud sellised omadused, millest kõik saavad ühtemoodi aru. Ja raha on siis selline väärtuse mõõdu ja maksevahendi etalon, millega saab mõõta kõikide asjade teiste asjade hinda ja väärtust. Nii. Ja kolmas asi, mida raha teeb, raha on siis väärtuse akumulatsiooni vahend. Või siis väärtuse või ka ütleme siis nagu rikkuse akumulatsiooni vahend. See tähendab siis lihtsas keeles seda, et kõige paremal moel osad oma tulust, mida te ei tarbi ära, säilitada on siis kõige parem rahas. Raha puhul kehtib selline mõiste nagu likviidsus. Likviidsus on see, kui kiiresti on võimalik sooritada mingi majandustehing rahas, eks ole. Ehk siis raha on kõige likviidsem vahend, sest raha ise ongi raha. Näiteks, kui teil on, ütleme, mingisugune kullakang kodus ja tahate minna poodi osta leiba, siis seda kullakangi teil ilmselt poes keegi vastu ei võta. Te peate nüüd selle kullakangi muutma rahaks ja alles siis minema poodi. Kullakang ei ole väga likviidne vahend, mõistate, eks ole. No võt, ja kui inimene mõtleb, et kuidas tema saab oma rikkust siis nagu niimoodi säilitada, siis üks variant on see, et inimene ostab kinnisvara. Teine variant, et inimene ostab näiteks aktsiaid. Nüüd kinnisvara võib olla küll väga hea investeerimisallikas või vahend või viis,
aga kinnisvara on väga mittelikviidne vara. Kui teil on häda käes praegu, näiteks inimesel ei ole tööd, aga vaja on maksta kommunaalkulusid, siis kuidas ta selle kinnisvarast siis maksab, eks ole ju. Et ta ei saa ju võtta sealt ukselingi kodust ära, minna sellega panka, öelda, et ma maksan praegu siit osa laenu tagasi. Ta peab selle kinnisvara muutma rahaks, aga selle muutmine rahaks võtab kõvasti aega ja on tülikas ja kallis võib-olla. Sestap on, eks ole, alati kasulik osa oma sellisest tekkinud rikkusest, mida sa ära ei kuluta, hoida rahas, sest raha on hästi likviidne. Selle kohta mul alati see ütlus ka, et kui keegi räägib, et kõige parem pensionivara ja kõige parem investeering on lapsed, siis ärgu lapsed praegu kuulaku, aga lapsega on see häda, et ma ei saa minna poodi ja öelda, et ma ostsin täna leiba, saia, vorsti, juustu ja mul on 2 last, pange see kirja sinna ja kõnnid poest minema. Ja kuidas, no ei saa, eks ole ju. Nii et lapsed ei ole selle mõttes nagu väga korrektne investeerimise mõttes. Sa ei saa selle investeeringuga tasuda poes kaupade teenustest, eks ole. Kui me räägime... Kus saab? Mõnel maal saab. No võib-olla tõesti saab, jah? Okay. Nii, see on siis teine viis, mis asi on raha. Ja nüüd, kuidas pank veel raha mõõdab? Pangas ja pangandussüsteemis arvutatakse raha niimoodi. Kõigepealt on olemas esimene, millest üldse raha saab alguse, on olemas selline mõiste nagu baasraha. Ma kõik selle otsa, aga sa lõig otsa, kui ma töö juures. Või rahabaas. Baasraha või rahabaas on sularaha, ehk siis kupüürid ja mündid. See on nii-öelda rahabaas. Sellest hakkab kogu raha pihta. Seda nimetatakse ka M0. Selline on kõige esimene raha nii-öelda loomisalus. Ehk siis kogu nii-öelda raha saab alguse sularahast. Nii. Edasi nüüd hakatakse pangandussüsteemis raha hindama vastavalt tema mittelikviidsusele. Et kui M0 on sularaha, nii keegi meile kirjutab vahepeal. Aha, okei, selge. Ma ei oska selle kohta midagi kommenteerida. Ehk siis, kui meil on kõigepealt on sularaha, millest asi hakkab pihta, siis järgmine tasand on M1. M1 on nüüd M0 ehk siis sularaha. Liita nõudmiseni hoiused. Teate, mis asi on nõudmiseni hoiused? Mida nimetatakse nõudmiseni hoiuseks? Need on need, mis tähtajaliselt saad välja võtta või? Nagu tähtaja peale, nagu tähtaeg on määratud? Ei, tähtajaline hoius on tähtajaline hoius. Raha äkki pangakaardil? Jah, see on see raha, mis teil asub pangakontol jooksvalt. Te lähete nõuate selle raha välja, mõistate, igal hetkel. Igasugune see pesa, kus te raha hoiate pangas, on tegelikult hoius. Mõistate, eks ole? Lihtsalt osa hoiused on tähtajalised, näiteks raha kätte ei saa, ja osa hoiused on sellised, kus saate raha iga hetk kätte. Seda nimetatakse nõudmiseni hoius. Ja see on teie jooksev raha pangakontol. Nii. Edasi tuleb M2. M2 võrdub nüüd M1 liita säästuhoiused. Mis asjad on säästuhoiused? See ongi see tähtajaline vist. Ei ole. Ei ole. See on, paned lihtsalt raha kõrvale, et säästude jaoks. Ja, see on selline hoius, kus te panete ja saate võtta kogu aeg. Selliseid kogumishoiused on. Kogumishoius, SEB-s on, mis ta on? Kuidas SEB-s kannab nime? Mul on süüke konto olemas. Digikassa. Digikassa on, jaa. Ja, need on kõik säästuhoiused. Need on sellised hoiused, kus te panete raha justkui kõrvale, aga te saate hästi ruttu sealt selle kätte. Eks ole? Nii. Siis on M3. M3 on M2. Liita nüüd tähtajalised hoiused. No sellest juba saate aru, eks ole. See on see, et te panete mingiks ajaks raha panga kinni, raha kätte ei saa, eks ole. Nii. Ja siis on ka M4. See on siis M3. Liita väärtpaberid. No näiteks
ütleme seal mingisugused võlakirjad. Ehk siis niimoodi pangandussüsteemis nimetatakse ka raha. Raha on siis erineva likviidsusastmega siis raha nii-öelda vormid, eks ole. Nii et pangandus kasutab sellist mõistet, ütleme siis niimoodi, et võtame niimoodi. Tavainimene võtab sellist mõistet, makroökonoomika ja majandusteooria võtab raha kui sellist mõistet ja panganduses kasutatakse lisaks veel sellist mõistet. Nii et see on kõik erinevad viisid, mis asi on üldse raha. Nii, edasi nüüd, see tähendabki seda, et eks ole, me võime siis seda raha igat moodi nimetada. Ja siin on mul siis toodud ka, eks ole, need samad nii-öelda rahafunktsioonid, mida traditsiooniliselt võetakse. Peale selle võime tuua välja veel mõningaid igapäeva funktsioone. Ehk siis ütleme, et me siin enam-vähem rääkisime, et okei, kuskil ära. Et meil on, eks ole, raha mingi arvestusühik, et see on siis mingi kaupade mõõtmine väärtus, eks ole, vahetusvariant, maksevahend, siis on ka olemas krediidivahend, eks ole ju, nii et ühesõnaga me võime justkui seda raha funktsioone niimoodi igapäeva mõistes natuke laiendada, aga võime ka kitsendada. Et rahal on erinevad mõisted. Tegelikult iga inimene saab siiski enam-vähem aru, mis asi raha on, eks ole ju. Nüüd, mis on raha nii-öelda makroökonoomiline vajalikkus üldse? Miks on raha nii tähtis ja nii oluline majanduse kontekstis? Ja millised on siis need raha peamised eelised, eks ole? Siis kõigepealt, nagu me ütlesime, eks ole, et ütleme, üks on see põhiline funktsioon, et me saame hästi kiiresti teha majandustehinguid, me saame mõõta väärtuse või kaupade väärtust, eks ole, mingisuguses sellises ühes kindlas universaalses suuruses. Siis ta on väga palju selline turu- ja jaotussuhete süsteemi kujundaja. Mida see tähendab? See tähendab seda, et üksteisega suheldes, sellega, kui meie loome näiteks omale mingi ettevõtte või me soovime eraisikuna teha mingit tehingut või näiteks me lähme enne tööturule. Mäletate seda ikka taas minu majandusfunktsiooni, seda raha ringlemist. Eraisikud ettevõtted, eks ole. Meie läheme teiega tööturule. Siis me hakkame kujundama mingeid suhteid selle ettevõttega. Jällegi, kuidas me siis nüüd määratleme oma tööväärtust? On ju? Me ei saa minna niimoodi tööle firmasse öelda, et ma olen ilgelt kõva mees. Täitsa pekkis, ma olen väga kõva mees. Ja. Et mulle meeldiks näiteks, et kui firma näiteks iga päev kiidab mind, iga päev paneb Facebooki postituse, sellest mulle piisab. No ei piisa sellest, saate aru, nii. See ei ole see tasu, mida te ootate selle eest, eks ole. Te tahate saada mingit raha sellepärast, et teil on vaja tasuda mingid arveid, eks ole. Te mõõdate enda väärtust rahas. Nii kurb, kui see ka ei ole, on ju? Kas te mõõdate enda väärtust rahas? Ikka, on ju. Kui mina tahaks teid nüüd tööle palgata, siis te võrrate kõik siin nii kenad türukud muidugi ja ma juba näo poolest võtaks teid kõiki tööle, aga ilmselt te tahate midagi vastu saada ka, eks ole. Siis te määrate, et näiteks Leenu ütleb, et minu säranaeratus maksab näiteks 3 tonni kuus, eks ole. On ju. Kristi ütleb, et mul nii ilus naeratus üle, ma võtan 2000, eks ole. Et ühesõnaga, me seome selle raha teatud mingisuguste turusuhetega. Täpselt niimoodi on näiteks laenusuhe. Mina tahan näiteks siit ütleme kellegi käest laenu võtta, siis ei saa öelda niimoodi, et surud kätt, soe mõnus käepigistus, aitäh, eks ole. Ei ole, vaid laenusuhetes me määrame ära, et sellel rahal, mida mina teie käest tahan saada, selle tekib mingi hind, mille nimi on intress ja see on omakorda taas mõõdetav rahas, eks ole. Nii. Järgmine asi, nii kummaline ja halb kui see ka ei ole, siis raha põhjustab tegelikult meie elus päris palju probleeme. Palju muresid. Ma ei räägi sellest, et raha on vähe või palju. See on alati mure. Kui palju on ka mure, eks ole. Kui vähe on ka mure. Vaid see, et raha hulgast sõltub ju tegelikult meie heaolu. Kui te praegu vaatate praegust olukorda, siis mis on põhiprobleem majanduses praegu? Öelge mulle ise. Raha ei liigu võib-olla. Õige, raha ei liigu, raha ei ole, on ju, raha ei ole. Ehk siis
küsimus pole selles, kas tööd on või ei ole. See on savi, ilma tööta on ka tore elada aeg-ajalt. Aga raha ei ole. Mõistate, eks ole? Ja ongi probleem selles, et raha puudus põhjustab totaalse katastroofi majanduses, eks ole ju? Nüüd vastupidi on ka, et kui raha on liiga palju, siis hakkab toimuma teistmoodi nähe. Siis hakkab see tekkima sellist asja nagu inflatsioon, eks ole ju? Ehk siis raha justkui väärtus hakkab kahanema ja liiga palju raha pole ka hea. On ju? Nii et tegelikult rahal on tohutu mõju sellele, milliseks kujuneb inimeste heaolu. Isegi olukorras, kus me ise justkui nagu kas kontrollime olukorda või vastupidi ei saa kontrollida. Raha mõjutab meie heaolu. Ja kõige lõpuks, eks ole, öeldakse ka seda, et raha seob nagu kogu majanduse tervikuks. Me elame teiega, ma olen seda rääkinud, SKP ajastu. On ju, sükene termin on kasutusel. Eile oli Delfi TV-st, ma märkasin, Indrek Neivelt käis rääkimas seal midagi plara ajamas seal. Ja siis tema ütles, et tema loodab, et selline SKP-põhine maailm kaob ära või et me ei kasuta enam SKP-d kõigi mõõdikuna. See, kas on õige vale, pole tähtis. Tähtis on see, et ma tahan just öelda, et seesama sisemajanduse koguprodukt on tegelikult üks näide sellest, kuidas me kogu oma eluolu ja heaolu mõõdame rahas. See, kui palju teil on lapsi, seda põhimõtteliselt lõpuks mõõdetakse SKP-sse, eks ole? Tegelikult niimoodi ongi. Et see on nagu karm, rahamaailm on karm, aga paratamatu, sest oleme ausad, paremat nagu lahendust ei ole osatud leida. Eks ole? Ja kui nüüd mõtlemegi, et mis tekitab inimeste puhul ebavõrdsuse, siis ebavõrdsuse tekitab eelkõige just rahaline suhe. Eks ole? Ehk siis selleks, et olla nagu võrdsem või saada nagu samasuguseid võimalusi oma elus, nagu mõni teine inimene, siis ei piisa sellest, et te olete tervislik, andekas, tubli ema või isa, teil on muidu tore elada, aga sellest ei piisa, et olla täisväärtuslik kodanik või saada kõikidest hüvedest osa. Te peate tegema võib-olla mingit tööd, mis teile alati ei meeldi, kulutama metsikult aega selleks, et teenida raha ja sellest rahast saada seda hüve. Mõelge, kui õudne tegelikult on see olukord, kui te võtate keskmise inimese elu. Keskmine inimene kuskil lääneriikides alustab umbes 20. eluaastate alguses oma tööelu, töötab lakkamatult seal 60 eluaastani vabalt välja, mis 40 aastat. Ta töötab iga päev 8-10 tundi, ta puhkab 20 päeva aastas, niimoodi kogu aeg laseb. Mille nimel? Väikene osa nendest tegutseb selle nimel, et neile võib-olla tõesti see töö meeldib, nad on mingid hullud fännid. No tõesti on tore. Enamus inimesi teeb seda sellepärast, et lihtsalt saada raha, et sellest rahast lubada endale midagigi. Eks ole? Et see on süsteem, milles me elame ja süsteem, mille me oleme teatud mõttes ise loonud. Nüüd, kui me räägime sellisest asjast nagu raha nõudlusest ja pakkumisest, siis teeme selgeks, mis asi on üldse raha nõudlus ühiskonnas. Raha nõudlus on inimeste ja ettevõtete soov saada raha. Ja milleks meil raha on vaja? Kõige lihtsamini on meil raha vaja sellisel mõiste jaoks nagu tehingumotiiv. Omada raha, et teosta igapäevaselt tehingud. Käia poes, maksta arveid ja hoida oma elustandardit selle tasemel, mis me oleme soovinud. Teine põhjus on see, et meil on seda vaja igaks juhuks ettenägematuks juhtudeks. Ehk siis me justkui püüame siis raha säilitada varuks igaks juhuks, et midagi ei juhtuks. Ja kolmandaks on see, et me soovime seda hoida ka sellepärast, et näiteks selle pealt ka teenida, ehk siis spekuleerida, et kui raha mingisugune väärtus või selle raha teenitav intressimäär muutub, siis meil on võimalik selle raha pealt näiteks teenida tulu, eks ole. Ehk siis spekuleerida selle rahaga. Ühesõnaga, kõige lihtsamal kujul öeldes on raha nõudlus midagi sellist, mida ettevõtted ja inimesed vajavad selleks, et sooritada majandustehinguid või hoida lihtsalt suuremaid säästusid, eks ole. Seda nimetatakse siis raha nõudluseks. Ja raha pakkumine vastupidi on siis see raha, mida ühiskonnas siis laiali paisatakse.
Ehk siis see on see raha, mida siis riigid, keskpangad ja kommertspangad lasevad ühiskonna ringlusse. Ja reegel on alati ikkagi lihtne, eks ole, et raha pakkumisest sõltub see, kas majandust pigem elavdatakse või majandust pigem jahutatakse. Ja mida rohkem raha ühiskonda paisatakse, justkui seda rohkem raha inimestele kätte tuleb ja seda rohkem on siis majanduses raha liikvel, seda aktiivsem majandus on. Vahel on kasulik ka raha pakkumist vähendada. Ehk siis seda selleks, et ei tekiks ülekuumenemist, et inimestel lihtsas keeles öelduna ei oleks liiga palju mõttetut või tasuta saadud raha käes, mis paneb inimesi rohkem kulutama, vähem säästma ja mis tegelikult toob omakorda kaasa lõpuks hindade tõusu ehk selle sama inflatsiooni. Nüüd räägime üldse sellest, et kuidas rahaloome välja näeb. Et see on üks fundamentaalne arusaamine, et mõista, kuidas raha pakkumine üldse tekib. Raha nõudlusest, veel rõhutan, saate kõik aru. Raha nõudlus on see, et teil on raha vaja, teil on näiteks raha nõudlus ilmneb kõige paremini niimoodi, et inimesed on nõus rohkem laenu võtma näiteks. Tarbimislaenusid, eluasemelaenusid, liisinguid. See tähendab, et nõudlus raha järele kasvab. Nüüd aga nõudlusele tavaliselt peab vastu tekkima ka pakkumine. Nüüd selleks, et mõista raha pakkumist, on vaja mõista, kuidas raha üldse ühiskond tekib. No mis teie arvate? Kuidas raha tekib ühiskonda? Ma küsin sellise küsimuse. Kas te teate, kui palju raha maailmas üldse on? Väga palju. Lapsed ütlesid, et ei tea. Esimene küsimus. Kui palju on maailmas raha kokku? Ehk siis, et kuidagi oleks mõõtühik selge, siis kujutame ette, et see on siis USA dollarites. Kogu raha konverteeritakse USA dollaritesse. Aga pakkuge. Ja 10 triljonit. 10 triljonit pakutakse. Okei, juba ütleme, et me juba räägime täitsa mõõtkavast päris õigetest numbritest. Vihje, et me räägime triljonitest tõepoolest. Aga vahel märkus on 10 eurot. Alla 10 triljoni. Nii, selge. Vaata pakub alla 10 triljoni. Väga hea. Mingi 4 on praegu, ma arvan. 4. Väga hea. Nii. Järgmine pakkumine. 5-6. 5-6. No, väga hea guugeldus. Aga vaata aastaarvu ka. Nii. Kui te hakkate guugeldama, läheb juba ebaõiglaseks. Kas see sularaha mõtlete või nagu kogu üldse? Kogu raha üldse, jah. Noh, circa 80 triljonit. Umbes nii palju. Sealhulgas siis 10% sularaha. Nii palju on raha maailmas kokku. Umbes. Eks ole. Nüüd, kust see raha tekib siis? Kui me ütleme, et 10% on sularahas, ülejäänud on siis kus kohas? Kus ülejäänud raha on siis? Fondides, aktsiates, pangas. Teil on kontol ka ju mingi raha ju, sõbrad. Jaa. Teie raha kuulub ka sinna hulka ju kõik. Pangas on ülejäänud. See on kõik pangaarvetel, jah. See kõik on pangaarvetel. Ükskõik, on ta siis pangas hoiusena, mingi fondis, eks ole. Tähtis on see, et ta ei ole asjas, eks ole, ta on rahas. Nii. Nüüd, kust see raha tekib? Mis te arvate, kas raha tuleb ühiskonda juurde või vähemaks? Juurde tuleb marra. Ikka tuleb juurde, jah, õige. Kogu aeg tuleb juurde. Nüüd, kõigepealt ma natukese avan teile raha ajaloogulist tausta ka enne, kui me räägime sellest. Vanasti, ma ei tea, vanasti kiviajal või kus iganes, oli meil selline elu, mida nimetati kaupraha ajastuks. Kaupraha on selline raha, kus inimestel
on mitte raha, vaid on mingid kaubad, mida nad kasutavad maksevahendina, kuid millel on veel mingi funktsioon. No, millised olid need kaubad, mida vanasti kasutati raha aseainena, millel oli veel mingi funktsioon? Selle kaubaga sai veel midagi teha. Oskate pakkuda või? Karusnahk. Mis asi? Karusnahk, jah. Ja, loomanahad, relvad, ehted, toiduaineid, maitsevahendid, on ju? Vääriskivid, niisugused asjad. Seda aega nimetati kauprahaks. Nii. Ehk siis kaupraha oli selline esimene aeg. Siis hakkas tekkima vääris metallraha aeg. Seda perioodi võiks öelda, et see on kõige pikem olnud maakera ajaloos. Ehk siis raha hakati vermima müntidena ja seda mündi algallikana kasutati kulda, hõbedat, pronksi, vaske ja alumiiniumi. Kuna inimesed hakkasid seostama, et väärismetallid on justkui väärtuslikud. Ja kui sa nüüd selle väärismetallile annad justkui sellise maksevahendi vormi, siis inimene nagu saab aru, et sellel rahal on mingi väärtus, eks ole. Et mis oli keskajal ja niisugusel varasemal ajastul oli probleemiks, et vaadake, riike oli kohutavalt palju. Iga riik emiteeris oma raha. Mingit süsteemi ei olnud, eks ole. Iga linn võis oma raha välja anda. Ja nüüd, kuidas sa selle raha siis niimoodi nagu seda väärtust hakkad määrama? Ja siis oli ainukene usaldusväärne allikas oli see väärismetall. Kui raha oli kullast, vahet ei olnud, kes selle raha oli välja andnud. Sellel rahal oli mingi väärtus, eks ole. Siis ühel hetkel hakkas tekkima paberraha. Paberraha loodi mingi aasta 1000 umbes Hiinas. Euroopas jõudis see alles mitu-mitusada aastat hiljem. Eurooplased ikkagi arveldasid veel kullas ja hõbedas, kui juba, Aasias oli kasutusel paberraha. Nüüd, mis on paberraha probleemiks? Vaadake, paberraha probleemiks on selline asi. Kujutate ette, et ma võtan nüüd siin paberitükki ja ma teen ka näite. Nii. Kirjutan siia peale, kus ta nüüd on siin. No, mul see ekraan siin kuidagi nüüd naljakas. No, ei näitegi või. Kirjutan siia paberi peale 100 näiteks. Ja tulen teilt, ostan midagi ära. Usaldate seda paberit või? Aga miks te usaldate seda paberit, mis teil rahakotis on, kus on ka 100 kirjutatud peale? No turvaelemendid peale. Oh jumal, turvaelement, kallike, ma võin siia sisse ka turvast panna nii palju, kui tahad. Ei, see on vale jutt. See turvas ei loe mitte midagi. Miks te usaldate seda raha rohkem, kui minu paberi peale kirjutatud 100? Äkki mingi riigi mingid kindlad tunnused või ma ei tea. Ja juba hakkab liikuma sinnapoole. Õige, juba hakkab liikuma. Ehk siis keegi justkui on selline garant, kes on selle raha välja andnud, eks ole. Ehk siis ei ole niimoodi, et iga vend kirjutab ise paberi peale, vaid selle raha väljaandja, ehk siis konkreetselt näiteks antud juhul mingi keskpank oma usaldusväärsusega garanteerib seda raha. On ju? Tegelikult sularaha on puhtalt usalduse raha. Me oleme nõus võtma vastu selle sama paberitükil, mille tootmine oma hind on mõni sent. On ju? Mõni sent maksab selle paberi tootmine. Ja ütlema, et see on väärt 10, 15, 100 või 500 eurot, eks ole. Ja teame, et sellest saab osta poest nii palju asju. Paberraha peamine probleem seisneski selles, et tema usalduse pidi keegi garanteerima. Ja selleks, et üldse rahandussüsteem, selline klassikaline paberraha ja ka laenusüsteem saaks toimida, loodi siis seal kuskil aastal 1700 esimene keskpank. No pangandussüsteemist me räägime ka eraldi, aga loodi esimene keskpank ja selline süsteem nagu tänapäeval keskpankade süsteem tähendabki seda, et igas riigis on üks keskpank, kellel on ainukene õigus raha emiteerida. Ainuke erand on Euroopa Liit, eks ole, kus keskpankasid on palju, aga raha emiteendi õigus on Euroopa Liidu keskpangal. Aga ütleme, et võtame mingi näiteks Venemaa või Ameerika Ühendriigid, siis neil on kasutusel oma raha ja selle raha väljaandmise õigus on ainult ühel institutsioonil. Mõistate? Ja see institutsioon peab olema nii usaldusväärne, et inimesed usaldavad seda raha, mida selle paberitüki kujul teile pihku antakse. On nii? Muuseas, see paberitükk ei kuulu teile. See raha ei ole teie oma.
See on riigi poolt teie käsutusse antud maksevahend, mille riik vajadusel võib tagasi korjata, öelda, et see enam ei kehti. Nii on ju juhtunud, on ju? Vabalt. Ühel päeval võib juhtuda, et näiteks riik ütleb, et me otsustasime, et see raha enam ei kehti. Visake see nüüd minema. Me anname teile uued rahad. Mõistate? Raha ei ole sisuliselt tegelikult teie oma. Teie kasutusse antakse üks junn, üks tükikene paberit, millega te saate tehinguid teha. Nii karm see ongi. Teie oma, parem mingi ostke selle raha eest mingi asi ja see asi on teie oma või saage mingi elamus, mida mitte keegi teilt ära ei võta. Aga raha, no mitu rahareformi teie olete elus näinud? 2. Kas keegi on rohkem ka näinud? No ütleme nii, et kõigepealt oli, kui kadus kroon, tuli euro, siis kadus rubla, tuli kroon ja enne seda oli veel ka, ma arvan, ka teie olete näinud mitmed rubla reforme ka, kus rublad kaotati osa rublasid käibelt ära ja tulid 500, 1000 rublased ja eks ole. Ja vanemad inimesed on näinud veel ka rubla ajal veel mitmeid reforme, kus ka kaotati osa rubladest ära. Ja seda võib juhtuda alati. Olge selleks alati valmis. Pidage meeles, teie käsutusse on antud riigi poolt üks paberitükk, mille annab välja ühe riigi keskpank, kes ütleb, et usaldage sõbrad seda raha. Me lollid peame usaldama, aga me peame teadma, et seda raha saab igal hetkel pank tagasi võtta. Riik võib pangad lukku keerata. Riik võib keelata raha väljavõtmist. Seda on juhtunud ajaloos pidevalt. Teil ei ole tegelikult 100% kontrolli teie raha üle. Ainukene, mida teilt ära võtta ei saa, on teie elamused. Isegi asju saab riik ära võtta. Praegu on meil eriolukord. Eriolukorras saab riik tulla näiteks konfiskeerida teie sõiduki, osa teie elamisest, veel mingit vallasvara. See on õigus. Mida ära võtta ei saa, on elamus. Käite teete ümber maailma reisi, ütled, võta raha ära, kui tahad. Võtta ei võta, eks ole. Aga ostate igast paska kokku endale ja pärast see ütleb riik teie käest ära, ütleb, et teil on liiga hea auto, meil on vaja praegu sellega siin sõdureid ära näiteks. Ongi see. Nii et nii karm see ongi. Ma lihtsalt ütlen seda sellepärast, et mulle tegelikult üldse ei meeldi riik. Mulle üldse ei meeldi riik. Ma aktsepteerin, et see peab olema, aga see, kui sõltuv me oleme ja kui alluvad me oleme ja kui vähem on õigusi tegelikult, see tegelikult on väga ilmuarata. Raha suhtes kehtib täpselt sama lugu. Nüüd selleks, et paberraha üldse toimida sai, siis tehti vahepeal see lugu, et loodi kullastandard. Kullastandard tähendas seda, et nüüd raha, siis see nii-öelda raha väärtus seoti kullaga. Nüüd ma näitan teile vahepeal ühte asja. Ma võtan siit selle, panen siit stop share'ime. Ma võtan oma moodsa selle pildi siit tagant ära, muidu siin ma ei saa seda näidata. Nii, ja nüüd ma teen ühe asja üks hetk, vaadake. Vaatame kohe, mis siin on. Tavaliselt ma seda teha ei saaks, sest mul ei ole asjad kaasas, aga mul on siin väike parandus. Mina korjan raha. Vanaaegset raha ja välismaa raha ja kuldraha ja hõberaha ja kõik suur raha. Mul on raha hästi palju. Nii, nüüd ma otsin üles siit ühe, vaatan, mis siin on. Vaatame, mis me siis leiame. Ahah. Keegi on näinud sükseid rahatähti või? Ei ole näinud? Need on tsaari Venemaa rublad. A4-suurused. Mul on terve pakk neid. Nii, kui see asi kätte juhtub, siis vaadake, ma pean selle panema kuidagi teistmoodi. Vaata, ma näitan teile. Ma panen selle niimoodi. Kui te nüüd väga hoolikalt loete, siis siin viimasel real, kes oskab vene keelt, näeb, et siin on kirjas, et see rahatäht sisaldab mingi osa tšistava solota, puhast kulda. Näete, viimased paar rida siin on kirjas.
Ehk siis siin on kirjas, et see konkreetne rahapilet sisaldab 17,424 osa puhast kulda. Kui mina olin väike laps, me mängisime nendega poodi. Mina mõtlesin, et lugesin siit pealt, et vau, kuld on sees. Sai Juudas, ma kohe torbasin otsima, kus see kuld on. Vahtisin läbi selle udusid, kuskilt ei saanud aru. See on üks kõige parem näide, kus Tsaari-Vene rublad oli tagatud kullastandardiga. Siia rahatähe peale oli kirjutatud, kui palju selles rahatüki eest saab kulda. Sa võisid iga hetke minna, võtta selle rahatähe, selle 3 rubla, ma ei tea, palju 3 rubla eest sai umbes aastal 1800 midagi. Ja sellest võisid sa minna keskpanka ja vahetada selle kulla vastu. See on näide kullastandardist, mõistate, eks ole? See on näide sellest, kuidas rahatäht seoti kullaga. Ja selline asi oli kasutusel päris pikka aega. Ehk siis selleks, et üldse keegi neid rahatähti usaldaks, pidi lisaks sellele, et on mingisugune, eks ole, mingisugune keskpank, mida ka väga ei tahetud keegi usaldada, oli siis lisaväärtusena loodud nii-öelda kullastandard. Ja kullastandard kehtis meil pikka aega. Kõigepealt oli see kullastandard loodud niimoodi, nagu ta, ma näitasin teile praegu selle rahatähe pealt, et oli rahatähe peale, oli kirjutatud ja kõik. Nüüd omamoodi kullastandard tekkis tegelikult siis, kui teine maailmasõda lõppes. Pärast teist maailmasõda oli maailmas selline olukord, kus ju kõik oli purustatud, eks ole. Ja siis tekkis siuke moment, kus keegi pidi võtma selle maailma majanduse ülesehitamise enda peale ja selle maailma majanduse ülesehitamise enda peale võttis Ameerika Ühendriigid. Ja siis sõlmiti selline asi, mida kutsuti Bretton Woodsi kokkuleppeks aastal 1944, et maailma baasrahaks sai USA dollar. Ja USA dollar seoti kullaga. Niimoodi, et iga dollar oli tagatud kinda hulga kullaga. See tähendab, et päriselt seisis kuskil tonnide viisi kulda ja selle tonnide viisi kulla vastu oli välja trükitud mingi hulk raha. Ja kõik teised maailma rahad olid seotud kinda kursi alusel siis dollariga. Sellist ajastut, mis kehtis aastal 1971, nimetati ka fikseeritud kursside ajastuks. Ja see oli siis viimane aeg maailma ajaloos hiljuti, kus raha oli tagatud mingi varaga. Praegu raha enam mitte millegagi tagatud ei ole. Pole olnud pikka aega ja ei ole ka. Ja nüüd siis, miks pärast see niimoodi ei ole? Selle kõik saate aru, et raha on ju maailmas juba liiga palju. Meil ei ole maailmas nii palju kulda, et kogu seda rahaühikut tagada. Kas te teate, kui palju maailmas kulda on? Seda on võimalik täitsa välja arvutada muuseas. Kas te kujutate üldse ette? Muuseas võib öelda niimoodi, et kogu kuld, mis maakera pealt on üldse välja kaevatud, on teoreetiliselt kõik alles. Kõik ei ole päriselt alles, sellepärast, et osa on kuskil merepõhjas, seal piraatide käest ei ole kätte saadud, osa on kuskile maetud kuskile maa alla ja osa on veel kuskil peidus. Aga kogu kuld on alles, sest kuld ei hävine praktiliselt üldse. Absoluutselt, mitte kunagi ei hävine. Maailmas on kokku kulda umbes 140 000 tonni. Ja kogu see kuld on umbes selline 20 korda 20 meetrit kuubik. Kui kogu kuld kokku sulatada. Umbes nii palju on kulda. Aga seda ei ole nii palju, et tagada kogu seda rahaühikut, mis siin on. Mõistate, eks ole? Ja sellepärast me elame teiega täna ajastul, kus meil reaalselt ikkagi nagu mingit standardit või tagatist ei ole. Aga tõepoolest, eks ole, kullastandard, mis kehtis kuni aastal 1971, oli siis viimane aeg, kus see raha, mis käibel on, et seda raha kuidagi nagu usaldust tagada. Tänapäeval on kogu rahasüsteem tagatud sellesama keskpanga usaldusväärsusega. Ja keskpanga usaldusväärsuse ise tagab omakorda riik, eks ole. Euro puhul siis eurotsoon, Euroopa Liidu riigid.
Nüüd, kuidas ikkagi toimub siis täna selle raha juurde kasvamine? Et milles see probleem on või kuidas see asi käib? Ma räägin teile sükse loo siia juurde. Kuidas üldse pangandussüsteem on alguse saanud? Pangandussüsteem on alguse saanud umbes aastal 1400 sinnatuuri Itaaliast kullasseppade poolt. Kullaseppadel oli selline ülesanne, et lisaks kullassepa töödele olid nemad ka kullahoiustajad. Vaadake, kui keskajal, kujutate nüüd, püüaksite ennast panna keskaja inimese nagu seisukorda, siis teie raha oli ainult kuldmüntides. See oli kuskil kotis, kuskil kapis. Kuldmüntide hoidmine kodus oli suht riskantne tegevus, eks ole ju. Kuritegevus oli hoopis teistsugune ja vahel oli kindlam see kuld viia kuskile hoiustama. Ja siis selleks olidki kullassepad, kelle oli teate olid sellised nagu riiulid on, eks ole, teate, kujutate ette, miks ta niisugused tavalised riiulid, eks ole ju, kus meil siin on siis niisugused, eks ole, sellised vahekapid, eks ole, niimoodi, oletame, nii. Ja igas selles kapis on meil siis kott kulda. Näiteks siin on üks kott kulda, siin on kott kulda ja nii edasi. Kullassepad olid algelised rahahoiustajad. Inimesed tõid oma kullakoti kullassepa juurde hoiustama. Nüüd kullassepp iga kord, kui ta võttis inimeselt vastu selle kullakoti, andis talle vastu ühe paberi, mida nimetati veksliks. Ehk siis anti vastu veksel. Veksel, et kodanik X on andnud hoiule Y koguse kulda. Siukene paber anti vastu. Nii. Nüüd, kui inimene tuli pärast oma kulda tagasi saama, siis ta võttis selle sama veksli, andis selle veksli kullasseppale ja sai oma kulla tagasi. Nii. Nüüd juhtus kaks asja. Esimene asi, mis juhtus see, et inimesed, näiteks ütleme, et mina nüüd viin X kullasseppale selle koti kulda ja saan veksli vastu. Nüüd ma tahan näiteks Kaja käest minna mingit kaupa ostma. Aga ma ei viitsi minna seda kulda tooma. Mina lähen Kajale, annan selle sama veksli, ütlen, et kuule, näe, ma ostan selle paberi eest sinu käest selle toote ja selle paberi ehk veksli garandiks on minu kuld kullassepa juures. Seda tõendab sel vekslil kullassepa allkiri. Mõistate? Selle asemel, et hakata kulda edasi tagasi tassima, hakatigi kasutama veksleid. Ja vekslite aluseks, et see oleks maksevõimeline, et tal üldse väärtust oleks, oli see sama kuld seal hoiul. Nii. See oli esimene asi, ehk siis polnud enam vaja hakata kulda liigutama. Mis sellest omakorda tekkis? Kullasseppad omakorda nägid, et inimesed hakkasid tegema tehinguid paberitega, mitte kullaga. Ja kogu see kuld, mis oli sinna hoiule antud, see seisis seal pikka aega. Mõistate? Ehk siis ühel hetkel tekkis selline olukord, et inimesed tõid kulda hoiule pikemaks ajaks ja rohkem, kui nad tegelikult seda välja võtsid. See tähendab, et oli olukord, kus tegelikult kullahoiuse või kullakogus, mida kullasseppades hoiti, seda oli nii piisavalt palju ja seda hoiti nii kaua aega, et kullassepadel tekkis mõte. Kõik ei olnud nii rikkad. Näiteks siin, ütleme, mina näen praegu siit Kajat, Merlet, Anniket ja Kristit, nemad on rikkamad. Nii, siit tulevad meil, eks ole, siin tulevad Leenu ja Liina ja Triin, ütleme, nemad on vaesemad inimesed. Neil ei ole kulda, aga nemad tahavad ka arveldada. Nüüd, mis nemad teevad? Nemad lähevad selle sama kullassepa juurde ja ütlevad, et andke mulle laenu. Ja mida kullassepp tegi? Kullassepp võttis ja andis selle sama kulla vastu uue veksli. Mõistate? Ja andis uue veksli. Niimoodi kirjutame siia. Nüüd kirjutame laenuveksel. X summas ja Y koguse kulla tagatisel. Nii. Ja nüüd need samad laenuvõtjad võtsid selle veksli ja läksid, tegid samamoodi tehinguid, tulid ka näiteks minu või Kaja juurde ja seda sama kaupa ostma, ikka vekslitega. Nii. Ja mis juhtus ühel hetkel? Ühel hetkel juhtus niisugune olukord, kus hoiul oli 10 kilogrammi kulda, aga ringluses oli 20 kilogrammi väärtuses veksleid. Saate loogikast aru, mis juhtus?
Ehk siis kulda oli ikka sama kogus, aga kuna osa kulda ei võetud välja, siis hakati selle kulla, mis hoiustati, selle peale andma välja topeltveksleid. Ja see lootus ja süsteem toimis sellega, et kõik inimesed, kes oli veksli saanud, ei tulnud korraga kulda välja võtma. Mõistate? Ja nüüd, mis juhtus? Juhtus siuke lugu, et reaalselt oli 10 kilogrammi kulda, aga ringlusesse oli tekkinud 2 korda rohkem raha. Mõistate? See on tänase panganduse alus. Niimoodi asi töötab. Samamoodi. Ehk siis reaalselt raha on hulga vähem kui seda raha, mis on ringlusse antud. Ja nüüd ma näitan teile seda süsteemi, kuidas see siis töötab. Algus on selline. Algus. Kodanik X saab 100 eurot. Ükskõik kust. Näiteks pärandusena, lotovõiduna, kelle iganes. Nii. Nüüd see kodanik X viib selle 100 eurot panka. Nüüd pankadel, ehk siis kommertspankadel on üldjuhul kohustus teatud protsent igast rahaühikust hoiustada keskpangas. Seda nimetatakse ka hoiuse tagamise fondiks. Olete kuulda, eks ole? Nii. Nüüd oletame, et pank, ütleme, Z võtab 100 eurot, sealt 10% hoiustab keskpangas. See tähendab, et tal jääb vabaks, mis on siis 10-90 eurot. On nii. Ja selle 90 eurot saab pank välja laenata. Nii. Nüüd laenab ta selle kodanikule näiteks kuu. Nii. Kodanik kuu saab 90 eurot ja viib selle panka näiteks B. Nii. Pank B peab jälle 10% hoiustama. See tähendab 90 eurost 10% on 9 eurot paneb keskpanka ja 81 eurot saab välja laenata. Nii, nüüd missugune süsteem tekib? Nii, paremini. Kõigepealt oli 100 eurot, eks ole? Nii, 100 eurost pangale jäi 90 eurot. Seda sai välja laenata. Nii. Järgmisel ringiga saab välja laenata 81 eurot. Nii. Kolmanda ringiga saab välja laenata, mis see teeb siis 81 miinus 8,1 ehk siis ütleme, et 72,90. Nii. Järgmisena saab välja laenata miinus 7,72,9 miinus, mis nüüd oli? 2,9 miinus 7,29 ehk siis 65,61. Ja niimoodi väga väikseks välja, mõistate? Igas järgnevas lülis tekib justkui raha juurde. Seda asja nimetatakse ka rahavõimendiks. Rahavõimendi ehk siis R võrdub 1 jagatud nüüd selle nii-öelda reservimääraga. Reservimäär. Ehk siis, kui meil, ütleme, et keskpank
sunnib kommertspanka panema 10% nii-öelda kohustuslikult kõrvale, siis see tähendab, et reservi määr on 10%. Nii, see tähendab, et võimendi väärtus on siis 1 jagatud 0,1-ga. Palju vastus on? 10 ei ole või? 10 ja võimendiks, ehk siis ma ütlesin rahavõimendiks on 10 korda. See tähendab, esialgsest 100 eurost tekib majandusse palju? 1000 eurot, 100 korda 10. Mõelge, kui reservi määr on 5%, palju siis tekib raha juurde? 20 korda rohkem. Mis juhtub siis, kui reservi määr on 0? Mis on siis võimendi suuruseks? Lõpmatus. Siis saab luua lõpmatul hulgal raha juurde. Kas saite süsteemist pihta? Kuidas see asi välja näeb? Öelge ausalt. Ei saanud aru? No põhimõtteliselt ikka see. Ehk siis mõte on milles? Mõte on selles, et kuidas see raha virtuaalselt, ma näitan, kuidas see raha nagu siis tekib ametlikult siia. Võtame, kirjutame siia panga bilanss aktiva ja passiva ehk varad ja kohustused. Nüüd pangal on niimoodi, kui teie toote talle 100 eurot panka, siis panga jaoks on see panga võlg ehk panga kohustus. See on pangale, kirjutame siia, see on siis hoius 100 eurot. See on panga jaoks tema kohustus selle raha maksma. Aga kuna te tõite selle raha talle raha on arvele, siis me võime öelda ka, et raha arvel on 100 eurot, eks ole. See tähendab seda, et ühelt poolt, bilansi tasakaalus oleme, et ühelt poolt on meil siis raha arvel 100 eurot, teiselt pool hoius. Nii. Nüüd edasi, mis juhtub? Nüüd juhtub sihuke lugu, et hakkab siin toimuma liikumisi. Liikumised toimuvad niimoodi, et sealhulgas nüüd raha arvelt saab niimoodi, sealhulgas raha keskpangas peab olema 10 eurot ja vaba raha, ma kirjutan niimoodi, on nüüd 90 eurot, eks ole, niimoodi raha jaguneb. Ja nüüd, mis juhtub? Nüüd juhtub raha niimoodi, et see 90 eurot, nüüd ma teen siia uue bilansi, aktiva ja passiva. Nii. Siin on meil ikka, paneme siia hoiused, hoius. Nii. Esimene hoius oli 100 eurot praegu ja teisel pool istus meil raha keskpangas 10 eurot. Ja nüüd, mis juhtub selle nii-öelda vaba rahaga siin 90 euroga, siis see vaba raha muutub ühel hetkel laenuks. Laen kliendile 90 eurot. On niimoodi, eks ole? Nüüd oletame, et näiteks, et Kaja või Merle tõid 100 eurot siia ja Kristi otsustab selle laenuna võtta endale, aga Kristi arveldab samas pangas. Siis nüüd on lugu selline, et see sama 90 eurot liigub Kristi arvele ehk Kristi avab omale konto selles pangas. On nii? See raha liigutatakse Kristi arvele ja hoiustena tekib pangas juurde 90 eurot. Nii, on niimoodi. Teiselt pidi, sa kannad selle 90 eurot ju iseenda pangakontole. On nii? Järelikult raha pangas tuleb ka 90 eurot juurde. Ja nüüd, kui hakata vaatama, et palju siis pangas raha kokku on, siis ongi
esialgne hoius 100, näiteks Kaja hoius ja Kristi hoius 90 eurot. Ja teiselt poolt keskpangas raha on hetkel 10 eurot arvel. See on see, mis Kaja tõi kunagi sisse. Ja Kristi 90 eurot, mis tal ka on kontol. Ja peale selle veel on pangal siis Kaja rahalt saadud raha pealt tehtud laen 90 eurot, mis on omakorda Kristile tastatud. Kokku on esialgselt 100 tekkinud 190 ja 190. Bilansiliselt tekib niimoodi raha juurde. Ja nagu ma ütlesin, niimoodi saab raha juurde tekkida. Raha saab tekkida kuni lõpuni välja juurde. Ehk siis, mida väiksem on reservi määr, seda rohkem raha saab tekitada. Selle kohta öeldakse tänapäeval niimoodi. Tänapäeva raha on kõik võlg. Saate aru? Kogu see raha, mida me siin maailmas näeme, on tekitatud võlana. Ja nüüd selleks, et maailmasüsteem toimiks, peab olema siis kaks asja. Esiteks, kogu aeg peab olema ahel kindel. Keegi ei tohi kellelegi võlgu jääda, muidu ahel katkeb. On niimoodi. Ja kogu aeg tuleb raha juurde toota, sest muidu jääb ahel katkema, sest vaadake, probleem on milles? Selles süsteemis tekivad rahalekked. Rahalekke on see, et keegi kuretitest otab raha, paneb sularahana kodus arvele. Väga paha. Mis sa seal topid sularahana arvele? Teised tahavad raha saada. Või näiteks, et see raha, ütleme, et ei jõuagi kõik panka, see on sama põhimõte. See tähendab, et need rahalekked ei ole sellised, kus kogu raha, mis kogu aeg ringlus on, kõik saab välja aeta. Osa raha jääb kinni inimeste ettevõtete kontodele ja seetõttu ei saa kogu raha välja areneda. Ja siis tuleb raha juurde pumbata süsteemi, ehk siis tuleb juurde trükkida, et pangad saaks selle uuesti välja areneda. Nii et põhimõte on selles. Igal ajahetkel on maakera peal liikvel tohutu hulk raha, mis on tegelikkuses ehitatud üles õhu ehk laenu peale. Päris raha taga on väga vähe. Kui kõik Eesti kodanikud tahaks praegu oma raha pangast välja võtta, siis oleks kogu pangandussüsteem uppis. Eestis on eraisikute kontodel 8 miljardit eurot. 8 miljardit. Ja sellest umbes 10% on päriselt olemas. Ülejäänud on kõik sisuliselt nagu võlg. Ehk see tähendab seda, et kui kõik inimesed tahaks sularahas oma raha välja võtta, siis seda võimalust ei ole. Nii kui raha ei ole. Vot nii. Ma küsige vahepeal, ma otsin ühe laheda video teile vahepeal. Ma loodan, ma leian sellesse, see on üks tore video. Ma leian selle. Nüüd on jälle see lugu, et alati kui hakkad ise otsima, siis seda muidugi ei leia, aga äkki leiame ka. Üks hetk ma vaatan. Te küsige vahepeal, ärge nüüd siin nii väike olge. Mitte midagi ei oska küsida või? Ma olen sõnatu täiesti. Miks? No ma ei tea, ei oskagi kohe küsida midagi. Et raha ei ole, sellepärast oled sõnatu, on ju? Nüüd ma leidsin üles, väga hea. Kõik need näited, et kuidas ma võiksin võlgu anda, et see on kõik vale. Jaa. Nii, ma vaatan, kas see on see video, mis ma tahtsin. Need a professional logo for your brand? I've used the new Wix logo maker to create one for my startup. I'll show you how. Nii. Ma panen teile kohe siia üles videot. On ju share. Selle. Näete pilti, jah? Skins, Dutterheads, tepid lemonade. Get
of it. Ratskins, Dodoheads, tepid lemonade. Hey, mate, I'll take 5 of your Ratskins and one of those tepid lemonades. It's one chicken, mate. Not a chicken. No, that's much better than a chicken, my friend. That is gold. What? Gold. The currency of the future. Great. Come back in the future. Ratskin. No, mate, I don't think you understand. This has unlimited use. Can I eat it? No, Can I wear it? no, Can I use it as firewood? no. It's starting to sound pretty limited, mate. But you can melt it and then turn it into whatever you want. Can I turn it into food? No, you can't. Sorry, eat it. is this going to take long? Hold on your horses, mate. We are dealing in futures here. Oh, what's that? Is that a rock? No, worse. It's cold. Oh, cold. How do I get some cold? Gold. I have people mining for it. Oh, you have people. La-dee-da. We've got a rich one here, eh? What do you pay them with? Gold. Next. No, they're saying that this currency could be worth 1,000 Ratskins, maybe even more, in just a few years. Says who? The people with gold. Fuck. Next. Look, every economy ever has been controlled by the big chicken banks. Next. And this is our opportunity to get out from under the big chicken boots, Fuck me. shake up the market, and start taking back our economic independence. Are you with me? No. Really? Come on, man. Look, all my mates are doing it. I'll just get your hand off it, all right? Everyone's trying to predict the next alt rock. First it was stone, then bronze, then iron, now gold. What can I even do with this shiny shit? Make fucking jewelry out of it or something? Yes, you can do that. Great idea, because it's malleable. And best part of all, there's fuck all of it. It's a finite resource. Mate, I'll tell you what a finite resource is. My fucking patience right now. Piss off! You know what? Stuff it. We're taking it back. It's like talking to my dad. Yeah. Why don't you go discover avocado and smash it on toast, you dickhead? Yeah, maybe I will. Sorry, mate. I'll have a dodo head, thanks. Half a chicken. Piss on me, not you two. Oh, no. This is way better than gold. It's silver, or as I like to call it, light gold cash. It's faster to mine. It's... Got to be the last one, surely. Redskins, Dodo! vot nii, sihuke on tüüpiline elu olukorras, kus tulevad uued asjad ja vanad ei tööta. Ja ilmselt võiski olla niimoodi, kui tuligi näiteks kullaga või tuli paberrahaga, seda hullem veel. Ja ta pidi murdma siis nende kaupmeeste teema, eks ole. Tänapäeval räägitakse, et sama teema on krüptorahadega, sama teema on millega iganes, eks ole. Aga see oli lihtsalt väike joke. Nii, nüüd teeme vahepeal pausi. Anja, umbes veerand tunni pärast tuleme tagasi ja jätkame jutte.